Michelle and I are extraordinarily honored as we host you, but most importantly as we host President Calderón and First Lady Margarita Zavala. Yes, I'm sorry. Please be seated. We welcome them and the Mexican delegation for our second state dinner here at the White House. Tonight, La Casa Blanca. Buenas noches a todos. Es un honor para Michelle y para mí extenderles la bienvenida al recibir aquí al presidente Calderón, a la primera dama Margarita Zavala y a la delegación mexicana. Esta es nuestra segunda cena de Estado aquí en the White House, que esta noche se llama La Casa Blanca. In our visit to Mexico, the President and First Lady have treated me and Michelle to a celebration of Mexico's rich heritage, including the stunning Anthropology Museum and some wonderful mariachi. Tonight, we celebrate the bonds we share as neighbors and as friends. En nuestras visitas a México, el presidente y la primera dama nos han deleitado a Michelle y a mí con una celebración del rico patrimonio de México, incluyendo visitas al asombroso Museo de Antropología, a escuchar maravillosos mariachis, y esta noche celebramos los lazos que compartimos como vecinos y como amigos. We celebrate all that Mexico and its ancient civilizations have given the world throughout history. Advances in architecture and astronomy, mathematics and medicine, and of course, some very good food, including the food of the gods, chocolate. Celebramos todo lo que México y su antigua civilización han aportado al mundo a lo largo de su historia, avances en la arquitectura, en la astronomía, en la matemática y en la medicina, y por supuesto una comida muy buena, incluyendo el alimento de los dioses, el chocolate. As Mexico marks the bicentennial of its independence and the centennial of its revolution, we celebrate a proud people who have defined their own destiny, with patriots like Hidalgo and Juarez, and giants in the arts and literature and science, and, like the United States, a pretty good soccer team. México ahora conmemora su bicentenario de la independencia, el centenario de su revolución, y celebramos a un pueblo orgulloso que ha determinado su propio destino, con patriotas tales como Hidalgo y Juárez, y gigantes en las artes, en la literatura y la ciencia, y al igual que los Estados Unidos, tienen una selección nacional bastante buena. We celebrate all that Mexican Americans have contributed to the United States, leaders in every segment of our society, including many of the guests who are here tonight, and a culture that treasures family and faith. Indeed, America is enriched by el sabor de México. Celebramos todo lo que los mexicoamericanos han aportado a los Estados Unidos. Son líderes en todos los sectores de nuestra sociedad, incluyendo muchos de los invitados esta noche, y una cultura que valora la familia y la fe. De hecho, Estados Unidos se enriquece por el sabor de México. And we celebrate the partnership between our two countries. Mr. President, I must say it again, in the fight for your country's future, you have shown extraordinary courage, extraordinary bravery, and you and the Mexican people have a full and committed partner in the United States. Y celebramos la alianza entre nuestros países. Señor presidente, lo digo una vez más, en la lucha por el futuro de su país, usted ha mostrado un gran valor y valentía, y usted y el pueblo mexicano cuentan con un socio pleno en los Estados Unidos de América. As we look to the future, I'm reminded of all the young people who've become part of our visits. The children in Mexico City waving American and Mexican flags, the students who shared their dreams with Michelle, and some very excited kids that, along with Michelle and Margarita, did a little exercise today. Al mirar hacia el futuro, me acuerdo de todos los jóvenes que han formado parte de nuestras visitas, los niños en la Ciudad de México que saludaban con banderas americanas y mexicanas, los estudiantes que compartieron sus sueños con Michelle, y los niños tan emocionados que hicieron un poco de ejercicio con Michelle y Margarita hoy. Each of those children has a dream, and yet we know that in life it's not enough to want your dream. As
the extraordinary writer Octavio Paz wrote in one of his poems. You must deserve your dream. Cada uno de esos niños tiene un sueño. Sin embargo, sabemos que en la vida no es suficiente querer un sueño. Como el extraordinario escritor Octavio Paz escribió en uno de sus poemas, merece lo que sueñas. And so, Mr. President, I propose a toast to the dreams of our children. Así que, señor presidente, propongo un brindis a los sueños de los niños. Together, may we realize those dreams, and together, may we deserve them by going forward in partnership and respect. Cheers. Salud. Juntos que realicemos esos sueños, que juntos los merezcamos, saliendo adelante juntos en sociedad y en respeto. Salud. So, good evening. Excelentísimo presidente Barack Obama, presidente de los Estados Unidos de América, señora Michelle Obama, señoras y señores. Your Excellency, Mr. Barack Obama, President of the United States of America, Mrs. Michelle Obama, ladies and gentlemen. Agradezco al presidente Barack Obama, a Michelle, su esposa, y a todo el pueblo estadounidense su invitación y la generosa hospitalidad con la que hemos sido recibidos en esta visita. I thank President Barack Obama and Michelle, and also to the people from the United States of America for your invitation and the generous hospitality with which we have been welcomed during this visit. Sus atenciones, señor presidente, así como las recibidas por parte de la primera dama, honran la gran amistad y la alianza que vincula a nuestros pueblos. Your courtesy, Mr. President, as that we have received from the First Lady, honor the great friendship and partnership that brings our people together. Hoy he vuelto a constatar que compartimos el mismo anhelo de hacer de la relación entre norteamericanos y mexicanos un ejemplo de lo mucho que se puede lograr entre vecinos, al trabajar bajo la guía de ideales comunes como la paz, la seguridad, la prosperidad, la libertad, la democracia. Today, I have once again seen that we share the hope to turn this relationship between the people from the United States of America and the people from Mexico into an example of how much can be achieved among neighbors when working together under the guidance of common ideals such as peace, security, prosperity, freedom, and democracy. Hoy impulsamos los acuerdos y las acciones de cooperación que requieren nuestros países para enfrentar nuevos retos y para beneficiarse mutuamente de las enormes ventajas que derivan de nuestra vecindad y de la larga frontera que nos une. Today, we promote the agreements and the actions of cooperation that our countries need in order to face the new challenges to benefit fully of the enormous advantages as a result of being neighbors and the long borderline that unites us. Hoy México y Estados Unidos nos encontramos en una nueva etapa de cooperación. Basamos nuestros esfuerzos en los principios de responsabilidad compartida, de respeto mutuo y de confianza. Today, Mexico and the United States are immersed in a new stage of cooperation, and we based our efforts in the principles of shared responsibility, mutual respect, and trust. Entendemos plenamente que nuestra labor conjunta tiene un impacto directo en ambas sociedades, que de esta buena relación depende la felicidad de millones de gentes en ambos lados de la frontera. Somos vecinos, somos socios, somos aliados y puedo asegurarles, amigas y amigos,
que somos amigos también. We fully understand that our joint work has a direct impact in both populations, in its well-being and happiness. We are neighbors, we are partners, we are allies, and we are also friends. Lo he dicho y lo repito, trabajamos con la seguridad de que lo que es bueno para Estados Unidos es bueno para México, si entendemos esta relación. Y también lo que es bueno para México, la prosperidad de nuestro país, implica también que es bueno para Estados Unidos. I have said this and allow me to repeat it. We work with the certainty of what is good for the United States of America is good for Mexico. And if we understand this, at the same time, what is good for Mexico is good for the United States. Yo quiero felicitar al pueblo norteamericano por tener un presidente con el liderazgo que tiene el presidente Obama. Eso también es bueno para nosotros. Y a él también quiero felicitarlo por tener una esposa como la primera dama, Michelle Obama. I would like to congratulate the people of the United States of America for having a president like President Barack Obama. With his leadership, which is also very positive and good for us. And at the same time, also congratulate you, Mr. President, for having a wife and a first lady like Michelle Obama. Gracias por su hospitalidad y por su amistad. Presidente, me gustó mucho la frase de Octavio Paz, de que uno debe merecer los sueños para alcanzarlos. Yo no sé si usted y yo merecemos nuestros sueños, pero sé que ambos los tenemos y que luchamos todos los días para merecerlos, y por lo mismo sé que los vamos a alcanzar. Thank you for your hospitality and your President, friendship. I like And the Mr. phrase- President, I'm sorry. Shall I continue? I like the phrase of Octavio Paz, that one must deserve their dreams, or his dreams. I don't know if you and me deserve of dreams, but I know that both of us have dreams. Those dreams are related with our people, and we fight every day in order to deserve those dreams, and we will reach them. Finalmente, los invito a todos que me acompañen a un brindis por la felicidad de nuestros pueblos y de nuestras grandes naciones. I ask you now to raise your glasses on a toast for the happiness of both our great nations. Cheers.